Já, Sigrún, hvað ætlum við að tala um? Já, ég tilbúin. Ég heiti Úlfur og ég er verkefnastjóri Skema. Við hjá Skema bjóðum upp á fjölbreytt úrval af skapandi tækninámskeiðum þar sem við lærum á tölvuleiki, vélmenni og grunnforritun og þetta gerum við til að búa börnin undir komandi breytingar í samfélaginu. Skema getur náttúrulega veitt krökkunum okkar ákveðið forskot til framtíðar af því að við vitum að heimurinn er að breytast og samfélagið mun taka örum tæknibreytingum í framtíðinni þannig að það er mjög mikilvægt að við búum komandi kynslóðir undir þessar breytingar og það gerum við með því að mennta börnin okkar í forritun og tækni og vísindum svo þau séu tilbúin að allavega geta kynnt sér það í framtíðinni. Og við hjá Skema leggjum mikið upp úr í að mæta krökkunum þar sem þau eru. Við erum að taka fyrir efni sem þeim finnst áhugavert og skemmtilegt og erum að nýta það tækifæri að þau hafa áhuga á til dæmis einhvern tölvuleikjum til þess að koma inn alls konar skemmtilegum og nýtsamlegum fróðleik. Og krakkarnir sem koma í forritunarnám til Skema, þau öðlast svo kallað forritunarlega hugsun sem hjálpar þeim ekki bara þegar þau eru forrita, heldur í öllum námsgreinum í skóla og líka bara í lífinu, því að við erum í rauninni að efla rökhugsun.